Awa, skkusat a tarwa-nu tgim d imzgan-nnun. Han amussu-yad d lfrḥ-ad lli nskr ɣass-ad iga win-nnun s lmsibt n nnajaḥ-nnun. A kwn-iṣlḥ Ṛebbi, han ɣikad a g igurran lwalidayn-nnun, d ɣikad a g iguntra tmazirt-nnun. A stt-tawim ɣ tɣri-nnun, afad diɣ tmqqurm ad tilim s lḥrft-nnun. Acku ar ttinin willi zrinin: lḥrft iɣ k ur tɣna, ra k tcɛic. Awa ɣilad, ra kwn-sqsaɣ kraygatt yan gigun ma ira ad t-ig iɣ imqqur. Mac ad ur ttum is ra kwn-sqsaɣ f max. Awa, a nizwir s ufasi. Kiyini taywa Yasin. Nkki a ɛmmi Musa, iɣ ira Ṛebbi rad kḥ lmuhendis. Iɛdl. Max? Rad kḥ lmuhendis inefɛen tamazirt-ns, skriɣ lbnat lbruj, bnuɣ tacrafin, skriɣ iɣarasn d ccwan di tmazirt-inu, bnuɣ timzgadiwin, flɣ i middn ɣ ddunit ma s ayd kttin. Ɛafak a iwi. Trit ad tnfɛut tamazirt-nk. Tlkm k twala aywa Muḥmmad. Nkkin a ɛmmi Musa, riɣ iɣ t-inna Ṛebbi ad ɣrɣ lɛilm n tfellaḥt. Afad ad dɣ ya ufellaḥ mqqurn. Krẓɣ, mgrɣ, asiɣ asngar, asiɣ tumẓin. Icufgan ɣ lxir-inu, ccn iɛqqayn, ccn tuṭṭfin. Ẓẓuɣ udrar addag n wargan, ẓẓuɣ luḍa tayniwin. Flɣ d i middn ma ɣ a cttan, an irḥem Ṛebbi lwalidayn. A imla Ṛebbi d is tusim lhemm i ddunit ula lixrt. A kwn-iṣlḥ Ṛebbi. Imma kiyyin aywa Lɛrbi? Nkki a ɛmmi Musa riɣ iɣ isxxr Ṛebbi ad gɣ lqaḍi. Mac tssnt a iwi is d tawuri n lqaḍi, cqqant lɛwaqib-ns? Ssnɣ a ɛmmi Musa, ɣayann af riɣ ad gɣ ya lqaḍi ittḥkamn s izrfan, d a ur iṭṭamẓ tikki. D issn tawuri-yan is tga lamant f umkrḍ-ns zzɣ Ṛebbi. Ay gan ṣṣaḥt a tarwa-nu. Wellah ar iyi-tessfrḥm lliɣ tram lxir i tmazirt-nnun, tirim i iguyya-nnun leḥlal, acku kunnin ar ay g isutar n tmazirt-ad, d kunnin ar ay g inbdad, d kunnin ay gan imal. Awa, imma kiyy aywa Ɛabd, iɣ ira Ṛebbi? Iɣ ira amrsis, riɣ ad kḥ ya lɛalim mqqurn, iɣran iḥṣan Lqur'an lɛaḍim d lḥadit zund tissi n waman. Bark Allah, bark Allah. Max a iwi? Afad ad ssaqraḥ awal n Ṛebbi i tazzanin mẓẓinin ula wid mqqurnin, mlɣ-as lfaraḍ d ssnan d ma inna Ṛebbi ɣ Lqur'an, gaɣ yan i tmazirt-inu ɣ willi iṣlḥnin, acku Ṛebbi azzan dars lawliya d ṣṣaliḥin. Akka iwi iḥfḍ Ṛebbi. Iffuɣ-d ccek is ad ak-ikemmel Ṛebbi ma tterjit. Imma kemmi a Layman, ma d-ttinit? Nkkin a ɛmmi Musa, riɣ ad kḥ talmuḥamit. Iɣ t-inna Ṛebbi amrsis. Aywa iɣ t-tgit? Iɣ ira Ṛebbi rad kḥ talmuḥamit iɣran ifhmn izrfan, wi n tmɣarin d wi irgazn d wi wazzan, rarɣ d izrfan i yayt iḍlamn. Ayyuz n maylli ula kemmi. Awa ɣilad, ra nseqsa Ḥemza. Yalla Ḥemza. Bismillah. Riɣ ad gɣ aṭbib. Max a tḍṣam, ur akk illa ma yufn aṭbib, mrad is tsemmaɣ. Max aywa Ḥemza? Iɣ ifa Ṛebbi tiɣzi ussan, gɣ aṭbib icaṭrn ijijjin timuḍan. Dawaɣ tiggas, dawaɣ itersan, gɣ rraḥt amaḍun d walli t-igabln ar allan. D rad gɣ yan ɣ willi iṣlḥnin, awiɣ lajr iggutn ɣ ufggan. D rad dawaɣ inna tgllint lli yuḍn ɣilad, iɣ giɣ aṭbib rad as-d-awiɣ asafar inna ɣ nn illa. Ak iṣṣrbḥ Ṛebbi aywa Ḥemza, lliɣ teswingmt ɣ imuḍan, mac ɣaylli bahra iɛdln, iga-t lliɣ teswingmt ad tdawat inna k tgllint. Tsktit-iyi-d lqiṣṣt n Lḥasan iwis n Sselṭana d ma d ac-ijran. Wa ɣila is tram ad nkemmel iseqsitn, neɣ d ad neg lqiṣṣt n Lḥasan? Waxxa. Ikka-tt-inn ɣ yan uzmz indin, ɣ taylgi n zzman, yan uɛyyal ism-as Lḥasan. Iga iwis n yat tacrift ism-as Ibba Sselṭana. Argaz i Ibba Sselṭana iga ṭṭalb n tmezgida, iga lɛalim meqqurn, isseḥḍer ɣ uḍwar-a nnit. Ikka-tt-inn ifa Ṛebbi lxir, thellan gis ayt teqbilt. Hadan-t d udi d tamment d tɣersiwin d usngar d temẓin. Lḥaṣil, ur ixṣṣa lxir. Iwa s ɣussan n Ṛebbi, immet ṭṭalb-lli. Ifl-d tamɣart n sselṭana, d-iwis Lḥasan 11 isggwasen. Iwa lliɣ ad ittemḍara, tazn-t inna-s s tmezgida. Ikka-nn gis yan mennaw isggwasen, ur as ira tiɣri, ula ira ittlmad kra n twuri. Ar icetta ar issa, iskkus ɣ tgemmi. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi ɣwilli aɣ ur unin, ibba sselṭana ur tra ad tessexṣer lxaṭer i Lḥasan. Ikka ixf-nnes yan wass ɣ ussan, ra sul issen Lḥasan ma tra luqt d ma illan. Tajja afrux-lli, d iḍ ar ittawz azal ar iggan, ula d inekker ad tsemnaṣṣa tafukt igenwan. Ukan ɣikelli s nnan willi zrinin, afus lli nn issrusen ur ad ittasin, ra iɛemmer igudar, iɛemmer tiserfin. Afus lli d ittasin ur a nn issrus, imal-as ɣ ra ilkem allaɣ n tbuqqalin. Ɣikann a ijran, ign Lḥasan ar tṣra f mas ɣaylli d ifl baba-s. Ili sent iffu lḥal, zrin isggwasen, d iyirn d waḍan d ussan, issxuz zzman tiserfin, illeɣ izergan, ur sul ifli ibba sselṭana ma f ad tfewwar ula ma ad teɛjan. Ya sidi, lemma sers zzman tasemmaggart, igd asmun i laẓ d urfufn d irafan. Tass ibba sselṭana tuggas, tallf iɣariwen-nnes, teṣber i tgerst, teṣber i leḥma d ijawan, teẓẓiḍer i tmara d uɣni d irafan, baqqan iwerzan, ffɣen iḍuḍan. Deg temɣart lli timkir iddar ma ilan a tig ula ma t ur ilan, temmaɣ ɣikelli ittmaɣ lbaz iɣ yuruɣ usulil. Teswa ibba sselṭana amerẓig, isul Lḥasan imim. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi ɣ lwalidayn. Inat a tarwa amin. Amin. Tass ibba sselṭana tuggas, tekṣuḍ s iwis Lḥasan nekcif-t. Mac iɣ iga ufgan uzzal, idus ar ḍermin, ra ig zzman tanigt, yawin-as ar t-issus d lḥin. Ɣikann a ijran, tettu ibba sselṭana izd afud izurn isaḍr ammin. Lḥasan netta tga bedda dars luqt luḍa. Iɣ t-icca tiṣmidit neɣ terɣa, ur issen ma tga, ula mani d-itekka. Awal lliɣ issyaf as inna-s is ad iṭrammi, yan wass inzel-as lɛaqel-nnes, issefham-t Ṛebbi. Azul. Is bḥra tduyt, is tccit? Cciɣ a yna. Ay icucc Ṛebbi f rẓiz iḥerran i d iḥaman. Skr a k ur ittaɣn. Ay icucc Ṛebbi f rẓiz iḥerran i lɛdu nkd wanna k ur irin. Max mad ak ijran? Ssurf-iyi a yna. Turut-iyi, gaɣ-kem ɣ tmmara. Uhu a yiwi. Ad ur tinit mand iwali unna. Yiwi tgit agzzum n tasa-nu. Tasa yiwi ur gis ixsan. Ssurf-iyi a yna. Ur n tmɣarin n ubaz, tarut kemmin Lḥasan amɛgaz, ɣikelli s a ttinin middn. Nekk a yiwi, mad kiɣ sulɣ, d is ẓriɣ ad mmaɣ d zzman, ur sar a k flɣ i tizza uɣnid irafan. Ɣad a yi srfufun a inna. Turut ma kem inqqan. Zund tarwa iɣirdn. Ar ttaru tarwa, yuɣ ur truri ccint. Lḥasan, ma iga ɣad mu tsflid? Mad fllak iggran? Iggra-d flla immi. Ɣass-ad jmɛaɣ-d ixf inu, iniɣ as i yinyi. Ma rad ak yini d ma rad as tnnit? Ẓẓ ɣass-ad a inna, kmmin rad skusɣ tgmmi. Nkkin a ra iffuɣ a isiggl kra n twuri. Manza tawuri ra tsalat a yiwi? Tgit ayenna tra tgt. Tammara uhuy. Ur d nnul amri tmmara a inna. Tilit akk gis kmmi lli igan tamɣart. Ad as trurɣ nkki. Uhuy a inna. Ur iyi sul tɛdr lweqt. Awa zayd a yiwi, ad ak issrxu Ṛebbi limurat. Taylki uzkka yan, iɣama Lḥasan ɣ wawal-ns, inkr-d zik, iẓẓal taẓallit-ns, ifḍr lfḍur-ns, izuzf iɣariwen-ns, iffuɣ a ittlli s lerzaq-ns, iwa-tt s ɣilli ɣ ad tmunan icewwalen d irḍḍaḍen. Azul. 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 Lḥasan Sselṭana? Wah, zeɛma! Uya, ur tiga. Iwa, ẓanak. Max Lḥasan Sselṭana imir tammara? Max ccrif ad t-yufkan i tmmara? Ma ɣ Ṛebbi ijjuḍ ẓrit kiyi kra n ccrif, a ikrez, imger, isrut, izuzzer, ismun-tent ɣ lxnect. A lxnect. Fk awal uqric terfa abu uɣenbu-yad, akk ur tuttagat-nsen. Niɣ d izzyad tucka k tuttafkid tutyad, turri. Imma kiyi timi takyut. Ara wajjut fissas tiɣay sawal d addak ɛeddi. Aywa ma zzas kan ccrfat-nni. Ha? Iɣ ur a krzen, ula mgren imendi. Ar tqqen s lɣcim zud kiyi. Ar tent-ifren, iẓṭ-tent, issif-tent, issnu-tent. Hanna wi ttjerrim d yunnan, akk ur isserwasen ufgan. Tissaɣ kiyi ɛbiren? Aywa, aywa, iɣ tent-diss lɣcim, zayd kemmel ɛeddi. Iɣ t-issen wa isers-t-id, ma nsul bihi ula ɛeddi. As-t-id issnk d ccrif x tamment, neɣ d udi, if-t-id d utnxar. Aywa, manwa tuttagat ɣila, walli s-t-imẓen, neɣ d walli gis iccan lɛeggad. Aya tawi, fissat za. Hanni rwas izdafras iɣen bab nnun af nni bbi lbanẓar isɣri taffent treggiwin. Durt tawi gar durt, ur tgi yiwen ufan ccrfa wala lawliya wala iɛammin. Durt tawi gar durt. Ittadna, ittadna d awrẓ mumda srdun. Ar d-ittsufem idmaren arɣi. Imma ɣilli kra lweqt ṣṣaḥt wuri, ma d-ittasim ur illi. Ma mu tessent cabi fadna da? Kra trit ssneɣ-as. D ma mu yettwalaḍ ẓḍarɣ-as. Ar kkarzeɣ, ar meggareɣ, ar serwadeɣ, s uzuzzreɣ. Iggud ma mu tessent. Imma kiyi ma mu tessent? Walu, ssneɣ kullu tilli sinnaɣ. Ẓḍarɣ ad kecmeɣ d waman. Ar xelḍeɣ tallaɣt. Ismiḍ-it lḥal neɣ irɣa. Ar snfazzareɣ asulil, rẓeɣ ablaḍ, iqseḥ uyad neɣ icedda. Ar bennuɣ, ar xelluɣ, ssneɣ isduli. Ar gerraɣ aṭerriḥ f tgejda. Ad ak-zayḍ-hern a Dda Lmeḥjub. Ɛfak, ɛfak, ɛfak. Imma kiyi ma mu tessent, tessent i kra, neɣ d ixlef Ṛebbi tammara. Lɛelf n kerwas isbehra ur inḍara. Ur behri ilsi ixeṣṣen tifi. Sul tgezzult cwiya. Hakkak, Dda Lmeḥjub! Taḥeggart-ad! Awa sidi ḥenna uḥnini, meqqar iyi-tennit tgezzul ɣikad, hanni ggut ma mu ssneɣ. Di drus ad taft ɣ ufgan anawad. Trit ṣṣniɛ tella ɣ ufus-ad ula ɣ wad. Tidi tga tadawt-inu targans, gniɣ bulans tiɣrad. Ar a sidi ḥenna uḥnini, ar tkkumeɣ tiznirt, ar gerraɣ igertal, ar tsemmareɣ tasila, ar gennuɣ ar tɛemmareɣ iḥelsan. Ar tjebbareɣ tirzi, ar tḥukkuɣ ammunẓ, ar tkizɣ uxsan. Iɣil ma ur illa amr tammara, ar ngi sṭṭarɣ, iɣas ur kkiɣ man. Dda Lmeḥjub. Wa Dda Lmeḥjub. Aggag naya. Awa nẓer ad d-ijber Ṛebbi. Uhuy, uhuy. Iṣelli iḥerra cwiya, iḥerra. Hakkak! Usmana! Iṣfeṛḥ ibahra ɣad li tennam. Mac iɣ ur taẓẓim uxsan. Illa gitun ma iqqazen yat tesraft. Kuṣi d 20 iwalli ra iqqaz azgen-nsent iwalli ra ittallakal. Nekkin ara yegwi tesraft. Nkki rad fllas ttallɣ. Imma nkki maɣ iyi ntfnma? Rwas azday n ufurk a gitun iggutn. Kiyyi ẓriɣ-k ur tnnit tga aẓru ula tga uṭṭib. Sul kiyyi dark iɣurad ufẓa ula ablaḍ. Iɣ tsntid ɣ uzin s trfin, ur akk ad afɣ ma k-yufn. Ma s-tnnit? Nekk a sidi ur jjuɣ ziɣ tasraft wala nu. Ur tgit a sidi win ṭṭnẓ. Yuda-k 22. Yallah kka lguddam-inu, ad talt akal f yan gitsen. Ula s attay wakal a sidi. Ur jjut urmɣ. Ur jjut iyi tiwi luqt a gis xdmɣ. Ur tssnt usatti wakal, ur tssnt tɣuzi. Ma mu iza tssnt? La ɛndak. Issn a iqqaz. Ma iqqaza? Ibrin. Sul iɣ swan, acku iɣ zwan, rad as brin iḍuḍan. Wellah abla, awa ibrin swanin, ilin tifyi, ur tad ɣila dar a gis nawi tiwisi. Ɣaylli gitun ibayn, awa sis dɣa ra ig nfur a gitun iggutn. Ra ken afn wid lli ifissen. Yallah tawkni. Yan gitun a iqqaz, yan a fllas ittall akal. Yallah. Sidi Welḥasan, ass-a ar gik ur iseḍsa Ṛebbi lɛdu ula ṣṣdiq. Ar fell-ak isserxu Ṛebbi tilli iceqqanin. Izzizwir-ak ɣ tillas tifawin. Ya lbari taɛala. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi a tarwa-nu ɣ willi aɣ ur yunin. Tekla ibba Selṭana ɣaṣṣan ad tedɛu s lxir i yiwi-s Lḥasan. Ur t-ihula iswuri yawi-d iqqariḍn neɣ d iruḥ s ifassen-nnes xwan. Mac ɣaylli dars igan lɛid, ig dars lxyar wussan. Iga-t lliɣ issyafa Lḥasan s inna-s ad itremmi. Ili gis lhemm inker tayelgi, ig tisura n larzaq-nnes ɣ ufus n Ṛebbi. Ukan ɣemkelli s ad ttinin, yan nni gan rjan s ɣ Ṛebbi, ula tif lbla imensi, yan tinni rjan ɣ ufgan, ira-s tissikki. Maca ɛemmi Musa, Lḥasan iga n rja ɣ Ṛebbi mkelli tennit. Inker-d zik ifuɣ iɛemmer nniyt. D mas ibba Selṭana, tekla ra s-tedɛu s lxir tgellin. Maca afgan ad t-ihdu Ṛebbi, akka ar gis ṭṭṣṣan. Iɣẓan Ɛisam a ɛemmi Musa. Max afgan ad ur ira afulki gma-s, ibeddi-s ɣ tassasin n yawsas? Yak a ɛemmi Musa tennit-aɣ ya ddunit ad tga ɣar aɣras. Nniɣ-t yad ig-t lḥal. Maca bukḍ ulawen am wur ufan lɛulama isafarn, afeɣ-as nekki ya ufessi. Ma tka isgan imma ula tijijji. Ma tt-igan a ɛemmi Musa? Ar ttinin willi aɣ ugrnin, a gisen issiwes Ṛebbi willi sulnin, irḥem willi mmutnin, acku ur sul fn willi zrinin, iya ittizyad ma sul ttinin. Is tessnem ma ttinin ɣed ar naqqel ay tizlfin, ar nmegger tayniwin. Uhu ya ɛemmi Musa, ɣar zayd ka, ar nmegger tumẓin, nɣli tayniwin, ad nbbi talayin. Ak isserbeḥ Ṛebbi a wa Muḥemmad, awettas-inu iga-t, icqqa ad taft lxir ɣ yan d ur inkern ɣ lxir. D lxir, ur t-iga wayda d iqqariḍn, d izammaren d ikerwan, d izgaren d iraman. Lxir d ljudayt, ulawen a sers ittɛemmarn. D ttṛbit tuf laṣel. Ifel-t-id ya uday s Mass Braha ɣalli as ijran. Ma yeẓran d Mass inna Braha a ɛemmi Musa? Braha ikka-tt-inn ɣ uzemz ar itteɣra f tilluna. Awa izzenza, isɣa ɣ kra izmaz. Igelleb uzemz, ur sul iswa wallun ula cṭaṭ amya. Iẓra-tt ukan Braha tuga fella, yawi ya umucc iɛemmer-t ɣ lɛerba. Ar gis iḍḍalab 1000 n taryalt i wanna t-iran, ur t akk swan s yikerwan ɣ uzemz-ann. Yakwi-d yan bu tḥenjift, inna-yas amucc inza, amẓat igen s ɣila. Ifru, yamẓ amucc iddu. Iwa, imma qqar-t yan lxelq. Inna-yas ma d-tiwit a bu flan ɣ ssuq, d ma tzzenzit, d ma d-teqḍit? Inna-yas zzenziɣ-nn yan snat lexnacin n temẓin, d yat usengar, d kra uxsay d ya waskar n ṛṛemman. Inna-yas ma d za gisen tesɣit, d ma d gisen tkiyyelt? Inna-yas sɣiɣ-d gisen ya umucc. Suqen medden awin-d lemzid, ɛemmren daryan s lmeqdid, yawi-d lmenguf amucc, ur ra ituɣ tadunt-nnes i lebxur, ula ra isker ɣ ilem-nnes ahiḍur. Iga-t lḥal a iwi. Mac iɣ tessnem mas iwajeb lxelq-an lli d-isɣan amucc i ɣwan lli t-iseqsan d ma d as-inna, ira tɛejjab. Mas as-iwajeb a ɛemmi Musa? Inna-yas, ttṛbit ay nzzan ur d amucc. Zeɛma, ttṛbit lli iṛebba umucc-an la isɣa, imma amucc, Iga bḍḍa mucc imluli-tn ɣ iḍla. D ixṣṣa-yaɣ a nawi lfayt, nfhm lmɛna. Izd ttrbit tuf laṣl. Awa ɣilad ad daɣ ur nttu lqiṣṣt n Lḥasan n Sselṭana d mad as-ijran. Ih, ɛmmi Musa, ma s-t-iseggra. A ig Ṛebbi timeggura-nɣ ula tinnun d ɛla xir. Imma Lḥasan n Sselṭana iklan ɣass-an ar isiggil kra n twuri irxan, ma ɣ ad ittbbi kra imikk n lemɛict netta d tfeqqirt-an. Iga Lḥasan ɣass-an zud kra ugḍiḍ lli d-iḍrn ɣ iseddi ur t-itẓra mas, ar tnziflil tayni-nna d lawbaz ɣ nnigas, yat ɣ intl ɣ icedran, yat ɣ ikcem aglas. Lḥaṣil a tarwa-nu, yan ur iɣran, d yan ddar ur ṣṣniɛ ɣ uzmz-ad ula ɣ wanni d-yuckan, rad t-imgr zzman, izuzzer tizzrit ɣ 10 izergan. Lḥaṣil n wawal, iruḥ-d Lḥasan tazdwit-an s uqrab ixwan. Macci bba Sselṭana, nettat ur t-ihul ula iẓẓma-tt ɣ uncekkan. Tra ɣiwis Lḥasan, akka bɛda iluḥ leḥmu n lɛegz, iffuɣ ikk-d berra, iẓr manik ay gad ma gis illan. Wayna? Wayna? Hayya yiwi. Ẓriɣ di tellit. Yah. Is tufit a yiwi kra n twuri? Uhu a yayna. Ssaɛt-ad ur d-yur Ṛebbi yat. Awa yiwi, yat s yat. Ur d yat f yat. Iɣ d ur yiwi Ṛebbi yat ɣassa, azekka iẓḍar ad d-isahel ɣ snat. Lerẓaq n uzekka a yiwi, ur rad gin wa ɣassa, ula arwas-nn wi iḍgam. Tudert a yiwi, tcqqa ɣ uzmz-ad. Han ur rad tect ubbic, iɣ tid ur tzbit ɣ wanɣa ugerzam. Hati ula nekkin a yemmi tessent-iyi. Nnefs-inu tella iɣid. D ur ḥmilx taḥeggart. A k-ihdu Ṛebbi a yiwi. Han ur a k-iḥegger yan, iɣ ur tḥeggert ixef-nnek. D ur a gik ittṣṣa ḥetta yan, iɣ a gik ur ittṣṣa ugayyu-nnek. Ar tskart a yiwi ɣikad d ɣika. Han ar ttinin willi zrinin: iɣ iqelleq uɣerda, ar ittegga sseɛd i imucca. Tɣẓant a yinna. Afus ur ittuyskaren i lḥenna, tilebɣi n ammu iga. Azekka iɣ t-inna Ṛebbi, tanna d itiwi luqt, ur ad as-swalax tasga. Max nekkin ur giɣ argaz? Ar d akk inker ufullus zik, iskurkej larẓaq-ns ɣ tɣuzi imeddaz. Ur t-ihul leḥfa i yibba skaren, wala zziwzent i winna n waǧǧaren. Azekka a yemmi, rad amneɣ tirruksa. Awa zayd a yiwi, ad ak ur iɛdem Ṛebbi tilila. Ya lbari taɛala. Awa tarwa, igen Lḥasan d iḍan ur igen. Ur t-yujja a imel imas tirrukza. Isgwn ɣ ixef-ns d iḍan, azekka iɣ d-inker a imel imas tiddi d turrut d tdusi n tɣraḍ. Ra ibnu, ra ixlu, ra irẓ aẓru, ra inɣed ablaḍ. Ɣikann azekka-nna ijran, inker-d Lḥasan, ur isl ma ggwrn, ur illɣ aman. Iwaɛd ɣilli d-ikka iḍga. Azul a ayt tmazirt. Azul. Azul. Lḥasan n Sselṭana? Awa wanna iran lhemm-ns ilkem-t. Heyya ɣar immus ṭṭalb igellin, yawi-d iskabab d ṭṭwajen d ibrin. Issenker kiḍ laẓ d lekcibt, awa ra mliɣ ur ad ḥḍanin i tmmara. Ay hayya! Ifa Ṛebbi tudert i igeldan, aylliɣ rad mmensin s waman d ilammen iẓman. Yak a Ɛbil? Ddunit, anfluk ad tgad ad tberram. Kada ad yan ammi tmla tamment, ikabr tsers-as d aman. Afak a Ɛbil! Hakka! Azul a wi. Azul. Azul. Rwas isawel llaḥ tawuri. Riɣ ad ssutleɣ aɣerram i uqḍiɛ. Ur ngi ẓẓmaḥ la tayerza wala lbiɛ. Iska ɣ izriɣ nniɣ d ixef-inu, iḥawel llaḥ tawuri, akka id ur tummen lfukat. Yalla. Ara ddan sin caṭernin. Yan a itterẓẓaẓ ur ar itḥerraf, yan a isgiddar ittettaf, yalla. Nekkini d a Ssi Ɛebderreḥman. Ssneɣ ad sisɣ aẓru f uẓru, bla tallaɣt ibeddi rṣu. Yalla, ama ibennun iɣerman. Ara d wis sin ma itterẓẓan ar itḥerraf iẓran. Nekk a sidi ra tterẓẓaɣ aẓru, ẓriɣ t sgan. Idmaren n tiddi d tiɣzi, usus d ɣisulin n tirẓi, llan dark. Tanna gigi trit a sidi, ẓḍarɣ-as. Amr lebni uɣerram ur jjut nurem ɣ ur as-ssneɣ-as. Nufa ma ibennun iɣerman. Kiyyi ira k-awiɣ ad tterẓẓat ar tḥerraft iẓran. Anna Sidi Ɛebderreḥman, irwas is tawrt ad ufit ma kis thennan x tamɛelmit n tirẓi iẓran. Ad tall tigilmar wissa ignwan, tsfra s isrs ablaḍ ur iḥtajja tamɛllmit. Ayra tdusi iɣraḍ. Iyalad ibayn i tlla tiɣzi ula turrut. Yallah. Yallah ula ki. Yallah. Asiɣ tana, asiɣ sfra s ayt ablaḍ. Ixtuc kida lli tifassen zwanin. Yallah, ɣini da, Ɛbd Rreḥman. Zid, zid, ɣini. السلام عليكم. السلام عليكم. Ya Sidi Ṛebbi, lḥurma-nnek ɣikelli d i-tehdit, a fell-as tessrxut timmariwin. Tessanft i tɣrasin-inu wacen d willi turrinin. S lbaraka n اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Aywa, aywa. Awa s lḥsab lḥeqq ad icqan nkemmel aɣerram-a. Awa ridi takka taẓrut s teẓrut. Si Ɛbd Rreḥman, argaz-a ur gis nḥezzem s yat. Tyaqna? Walu lfayt zut ccit lɛcur. Xud. Ɣikan. Yallah. Aya? Ara, ma tga idammen hada? Ɣar yan uẓru imẓẓin kan ixerben. Wah, ɣad iggut uxerrab. Nniɣ-ak ad a sidi ɣa ithenna gis lweqt. Ma d awa ithennan. Hanna ggutn idammen ad. Uk, uk, uk. Yudak a weddi, yudak. Ur a weddi nẓẓar ddnub-nnek. لا حول ولا قوة إلا بالله. Zayd, zayd, g-asn kra n lḥenna. Nekkin a sidi hati tammara f teffuɣ twuri. Ur da n-tggaɣ lḥenna. Uhu, is akka inna. Tadeggat-nni ta iɣ teddit s tgemmi, tegt-asn kra n lḥenna. Ad aggin mas ad treẓẓa taẓuri azekka. Waxxa a sidi, ak isserbeḥ Rebbi. Azekka taylgi ha yi-dark. Yallah zayd, ak ihenna Rebbi. Tiɣra-nnek ar tkemmel tawuri. Waxxa a sidi, iɛawen Rebbi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Irwas iz kra iwis i yinna s ka iga ɣwa. Izd ur tessent ma iwala? Uhu. Iwis n Sselṭana. Man Sselṭana? Lahl igellin n ṭṭaleb. Sidi Ibrahim. Bella? Bella. لا حول ولا قوة إلا بالله. Uẓan ɣilli nnan i kra ɣ ṭṭelba, ur as-ssaɣen aɣyul, is ad t-ittaru. Lḥasan, truḥt d aywi, is illa kra imussuten, tlla kra n twuri? Tawuri mad ur tili ḥayan ayna. Ay xaṣṣan d ayt layaqin d masar s ittellin. Awa labas, hiya tufit tawuri. Hati ar ttinin aywi lwilli zrinin, rrezq d uḍar aɣ illa. Yuf bedda walli d inkern ar ittidu, walli ikcemn isekla. Tufit aywi ma tskart? Yah ayna. Dar ya urgaz. Tliɣ ar iḍ ar treẓẓaɣ aẓru. Aẓru? Ma d ak t-id ikman aywi? As izwarn ad treẓẓat iẓran? Wah ayna. Is trit ma ɣad ntebbi ubbij d watay, niɣ da nsemmstay? Ma k zayaɣ ẓriɣ k mlli ɣ d tkecmt akka trurt ifassen tiɣurdin. Ar ad ẓreɣ ifassen-nk? Wah ayna, ur jju tẓrit ifassen-inu, ad ten-tẓret ɣassa. Lḥasan? Hati nekki aywa k-irun. Nekki ad ak-igan s isem Lḥasan. Ara ifassen-am. Lḥasan? Ma k-ibrin ɣ iḍuḍan? D ma d ak-isɣwin tawuri i tersawn? Ad kem-ihdu Rebbi a yinna. Ad kem ur issiwd ɣ ayna. Argaz, iga-t walli ittyagasn ɣassad s tizza. Azekka ijji, yakwi nnig leɛdun s tidda. Lḥasan, hann aywi, ur k uruɣ a k-in-swalaɣ i temmariwin. Hati ula nekkin a yinna ur iyi-turut a kem-in-swalaɣ i takatin. Ajj-iyi a yinna, ajj-iyi ad geɣ zund ineggan-u, niɣ uggar. Ajj-iyi a yinna ad geɣ izem, ay ur tḥellilt. Han mla d-is ad tḥelliln midden agerzam, s imi ur nas aḥukku ufus, ra yati ɣ della fullus. Lḥasan, izd aywi kiyyin i ta isawal neɣ d ar deg-k isawal kra? Inna, iɣ ur nsgud k isawal g nnawal, ra sul tɛdel lweqt. Waxxa aywi, waxxa aywi. Ra sul tɛdel lweqt lli s inna walli mmuṣerḍen tẓa, walli izwarn iqqen timmi. Ur issn igellin Lḥasan, iṣbeḥ ra inna bismillah ɣ itersan, d is ra yati ma d as ifran ma t-iccan. Izd a ɛemmi Musa, tammara lli kullu yut Lḥasan, ibj ifassen, ibr iḍuḍan, ur d-iznjm ḥetta ma icttan tandmas, tazdwit-an. Aɣrum a illi ɣ uzmz-ad, illan ɣ gr uɣsan ugerzam, iɣ d yat tjnjmt zbid yat ɣassa, azkka rad tfrut tiwwas s fant iḍgam. Ɣayd ɛmmi Musa ar iẓma, hiya tcqqa luqt, cqqun-id bab-ns. Uhu a yiwi, ur kullu gan middn yan, llan ayt ljud d ljudayt, ilin ayt lxir d lɛmmart, ilin idwar n lxir. Ɛmmi Musa, frrz-aɣ idwar n lxir d ayt lxir. Gan a tarwa inu mddn lmɛadin, illa walɣ tili nqqrt, ili uzzal, tili ttutiyya, tili s lmimmit, ur tga ma s a tlḥamt tirẓi ula ma s a tt-tlqqamt. Afella wawal, inkr-d Lḥasan zik, azkka yan, iwkkl-tnt f Ṛebbi, iddu daɣ dar twuri. Iɛawn Ṛebbi yawi. Amin. Si Ɛebderreḥman. Amin. Ann ur tgit i tmara yan, ara ig ilman. Ara ig ilm? Ɣa tazzanin. Ḥbu ya tawa tiḍuḍin, mrad is nqql s wanaw nnun ad nbnu lbruj n tcrafin, irad ukan sul nzdɣ ɣ ifran. Si Ɛebderreḥman, nɛl cciṭan. Max ma irẓan iẓran ad lti bdu ɣ rraman. Zayd a yiwi ẓr kra ma tskart, kra ma irxan, tft luqra uẓran deg is ur tflt iḍuḍan. Si Ɛebderreḥman, max tmamiɣ fell-ak, han ur ifuɣ mya wala tmra itkerray. Imma afus ann immu tust lkettan, tgt ɣ lḥenna, zayd a ẓr kra ma irxan. Ur tɣamat ɣ wawal-nn, ur tɣik ad as-tnit iḍgam. Iḍgam, nẓẓul fell-as nmḍl-tin. Zayd, han ur aɣ-d-yaɣ s yumin. Waxxa sidi. Hiya issen. Tɣawsa nna ɣ ikemmel rrezq tḥrm. Ar a sidi fri tiɣrad inu iḍgam. An tiɣrad-a? Yak skrɣ dik ad ak-urfɣ s ulḍi ar tkemmlt tawuri. Wah, tgrujjmt-iyi, tinit-iyi fru-yi. Ur jjud llaɣ tannul ara tili. Hakka wa hakka, hakka. Zayd srḍ-iyi. Han taggurt n tgemmi lqaḍi trẓm ar imi. Ur rad ak-srḍɣ a si Ɛebderreḥman s dar lqayd wala s dar lqaḍi. Srḍɣ-ak s dar Ṛebbi. Ffuɣ-ak a mnid inu, srḍ-iyi akk s dar Ɛezrayn. Fell-ak ixlf Ṛebbi a si Ɛebderreḥman. Ur tmmala taksart i bit ljan, tmmara i willi tt-icebɛan. Awdda, awdda irgazen n tixira n zzman. Ahya, ma d ak-iḍhern? Ḥaqqan ɣwad ur jji asebbaq i urza-n iɛemmer-ten s ccmeɛ, ignu-ten s issegni d ifalan. Awa ssi Ɛebderreḥman, kiyyi ka iran. Imma lxir a tcaṭṭrt ukan gis. Ẓr za bark llah, tirẓi d tḥerri f uẓru ɣikli tga. Inna, mani kan tgit f iḍgam? Haya ufus n bab igenwan. Yat ɣ nna labas, yat ntusu-d isggunfa-s. Sflḍɣ-am iḍgam ma illa yad akka tusut. Hiya iwizzi uskdidi. Bismillah a inna. Bismillah. Max a yiwi turrit ɣassa zik? Ak ur hulɣ. Ɣar sala tawuri-nk, ak iɛawn Ṛebbi. Imma nekk a yiwi, rad ukan ṭṭarɣ ar nkrɣ. Yat yufud ad yat uɣad, ar kra ukan inna Ṛebbi yuda. Ɛaqd a inna tut tijmmaɛin-a. Ay ɛaqd Ṛebbi a yiwi. Aywa, is ujjint tfassin? Aɣrum a yiwi, ar iskar tilbɣin. Ifl xḍi dik ḍḍerbat. Kemmi ɣar ɛaqd a inna. Ḥra jjut lkm tizi lli ɣ rad nfru ɣ ifḍ n tmmariwin lli flla tusit. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi ɣ willa ɣ ur inin. Ḥra jju ssnɣ a inna. Ubbic uɣrum mani ɣ nn illa. Abbara ur tnnaɣt a yiwi tasit lḥmq zgalli ɣ iẓẓay. Han Ṛebbi iɣ yat tkri ar asnt-ittafa fssay. Iga-t lḥal. Mac ussan ad gguranin, tmla-yi luqt ad tent bahra ur ittummal yan ɣ tilli fssusnin. Taẓuẓi iẓran as bddn iɣurban, tifssi walim ɣ uzuzzr af tṣṣayn asenḍam. Lḥasan, Mireɣ imi lgik a yiwis ur tusit lhemm ula tserst. Ɣassad ad syafaɣ ma f usint temɣarin aẓuẓi n tarwa. Ẓẓeɣ aḥlib, ttẓayyirn ar d ilul s 100 n tmmara. Iɣ imḍara, ixaṣṣa-t ma icc d ma ilsa. Yuda k ma inna. Attent bahra ur takkat i tasa-nnem. Han tasa ur gis ixsan. A k isserbeḥ Ṛebbi a yiwi. Iɣ yusr ubejjif, ad ttemɣayen lexluf. Zayd-iyi a inna. Trdut fellati. Han iɣ iyi tfit tisura, rad baqqan leqful, rẓment teggura. Zayd a yiwi, a k sar ur isḍullu Ṛebbi. A k isserbeḥ Ṛebbi, ar da gik ttuyrbeḥ. Inna, is beɛda tccit kra? Ur ta, d ur d ɣliɣ i ḥetta. Imikk uggurn lliɣ inni ɣaman, a skreɣ kra uzekki f ṣṣbaḥ-a, swiɣ imikk, fleɣ-ak imikk. Iɣ d i tiwit imikk n tɣrad ɣassa, tfelt-iyi mas ad id-tawiɣ kra n lxeḍrt, d imikk n tfiyyi, d yat teẓrut n sskeṛ. Bḥra jju ssneɣ a inna berra is iga tagant iceqqan. Yan injmn i igerzan, rad tcc i wuccan. Ur illa yat a inna. A ixlef Ṛebbi tammara. Kliɣ idgam ɣ urfuf n tkerrayt, lliɣ as bedreɣ tiɣraḍ-inu, iɣli-yi targant. Icca-k tɣrad-nnek? Ar tuhamɣ i ufgan. Man udem s ra immiqqir d Ṛebbi, ass-nna tingan ɣ iɣil lkettan. Ad nas teblaḍin, rarn fell-as akal. Is dinna krukak? Inna iɣ ur tkemmelt tawuri, ur rad dari tẓert ṣulḍi. Nṣerḍ-as a yiwi s dar Ṛebbi. Issent-ak ma tskart. Ggawr, ass ur telli kra n twuri. Nekk ar addaɣ iddu dar midden. Megreɣ, ssif ɣer zɣaqa, ccafeɣ asengar. Wala isselkem Ṛebbi agezzum n tasa-nu, ay iswuri d argar d idwar laman. Tajmaɛt-an ad as ur ntals a inna. Manik? Max nekk ig ixdneɣ lḥenna? Wa wellah ar d-awiɣ ma ncetta ɣ imi n tblinka. Lḥasan, Lḥasan, ack-id awerɣi, sfeld-iyi, a k ihdu Ṛebbi. Lḥasan. Iffuɣ a tarwa Lḥasan ɣaṣṣan, ur issen yan ma rad da ilhu ula mani iwat. Aẓuẓi lli yusi iga-t azekka ma rad tecc-mas, lli s ad tneqqarent tmuḍant tustra kra iga-t ass. Lḥaṣil n wawal, issen Lḥasan luqt is dars ad ntra, imma ibba Selṭana tsker uggar n ɣaylli fell-as illan sul tessufuy-as kra. Tlemẓ timerẓigin n tkerrayt s ufella s lgeṭran n tmmara. Lḥasan beḥra isyafa s uṣellab n zzman is iḥerra. D beḥra issen is d afud nna d izurn is yuṣṣer wayya. Ar ttinin iqburen, ass nna izrin f tngult ar ttiɣarent. D useggas nna izrin f twenza da ttyatafent. D ar ttinin yan iggummin ma iẓẓad ula ma iffren, iẓḍar ad t-issin f laẓ uɣaras n Ṛebbi d iẓḍar ad kufren. Ukan afella wawal iɣ illan ɣ tmukras, ay kerri iblis tuggas. Awr imil, awr imil, isngir-it teggura n lxir, ijlu-yas aɣaras. La. K isserbeḥ Ṛebbi a yiwi. Ma igan deg-k? Yuki-kem lḥal? Tejjit? Hu labas a yiwi. Tufit-iyi-d ḥrariɣ ad ffɣeɣ ad siggilɣ imikk n lerẓaq. Tsiggit lerẓaq? Wah! Yat kis k ig lfayt. Ha lerẓaq. Ifka-yak yiwi tiɣrad-nnek? Uhuy, ur iyi-ifi yat. Is ufiɣ yat twuri yaḍni. Ur a tberri iḍuḍan, wala inaker kiyan. Ha mẓgen ma ncetta. Ha lxuḍrt, ha tifyi. A k gigi issrbḥ Ṛebbi a yiwi. A kinn ar tissant ma s a nttini. Ajj aɣ itlmadn amawal. Max ca inna iḍr yat nɣ snat twal. Ukan iḍrn inkr. Yuf walli iḍrn iɣaman. Yuf bdda ufus ibennan aɣrab. Walli tn d ildin ɣ uqrab. Ad aɣ ur isnḥaccm Ṛebbi. Azkka, iɣ t inna Ṛebbi, tssnkr tiyita i lgi, ur ta ihellil ṭṭalb. Mad ak t id igman a yiwi? Tlla dari yat twuri, ra sis nkrɣ ta i lgi. Waxxa a yiwi. A yifti ɣ a ngm annect-a. Suḍit uḍit ɣ tẓallit, ad d yawi Ṛebbi sslamt. Bismillah. Din d lmḥakkat a nas ɣ nneqrat, din d lemxaṣṣat tukrḍa ɣ igurramen. Yan ur ihercen, ra t-shercent tmuttal n ddunit. Da irḥem Ṛebbi walli innan, iɣ ak ixfa ufgan, tgit tnit. Iɣ icbeɛ ufgan ikabr inakr, iɣ ijuɛ ar iskerkis ar ittakr. Wa ɛemmi Musa, ixṣ ad ur gli ihercen s ayt ufulki. Si Ɛebderreḥman iɣ iherc ad ur isselmad lhercan i Lḥasan. Yak a ɛemmi Musa, Ṛebbi subḥana isfa kuyan. Max ad ur ifukku Ɛebderreḥman d Lḥasan ɣaṣṣan? Ṛebbi a yelli ur a ittezrab, ur iga zud afgan. Ya iḍelmen ɣaṣṣa, ur a t-yut ayyur ad ula ɣwan. Iɣ ur inaẓa, da t-ikkat s tademmu iggammi isafaren. Maca a ɛemmi Musa, Ṛebbi xas a ikf lḥeqq i wanna iɛedlen, iqḍeɛ wanna ixcen. Ṛebbi a yiwi, issen ma iliqen d ma ur iliq. Mamnk a ɛemmi Musa, max Ṛebbi ur a isnaḥya ya iɣccan d ya yuɣẓan? Yan gar afullus a ittilin ɣ gr ifullusn iffi-asn aman. Ar ttinin ɣ yat lḥadit ɣ yan uzmz indin, tkkan-tt-inn yat teqbilt ɛṣan Ṛebbi d ur sus umin. Yamr Ṛebbi yan lmlk, inna-yas ad teggzt ɣila, ad tsgiddit taqbilt-an d wakal, a gis ur tsmmstit ma imeẓẓin ula ma ilan amar. Igguz lmlk-lli s teqbilt-lli, iberrem gis, iɣli-d igenwan yurri. Inna-yas Ṛebbi, maf ur tskrt ɣaylli s ak nniɣ d ɣaylli s k umṛɣ? Inna-yas, gguzɣ a Sidi Ṛebbi s teqbilt-lli s iyi tnnit, sgiddit-tt d wakal, afɣ-nn gis yan ugerram ar k ittɛbaḍ d iḍ ula azal. Ur iɛṣa zud nttni, ur riɣ ad t-dis smunɣ. Inna-yas du lǧalali wal ikram, ssnɣ ma s k uznɣ d ma ɣ ɣinn illan. Ggwi zud taqbilt-an d ma gis illan, smun disn agerram-an. Ar dari, jazaɣ s lɛafit i ɣwin, jazaɣ s lǧennat i lxelq-an. Ma za sul isala Lḥasan a ɛemmi Musa, tid iḥrmnin nɣ tid iḥllanin? Lliɣ nn yurem Lḥasan a idder s tidi n tɣraḍt d imikk n leḥlal, yufa-nn ixf-ns ur as iẓḍar. Ur yalli issujad yat i twuriwin n rraḥt ula tin n tmmara. Ur yalli ilmd kra n ṣṣniɛt. Ur issn a iqra ula ittara. Ma za isala a ɛemmi Musa? Ar ɣila, ma ra isala Ṛebbi ka t-issen. D ujbir lli ittakarn i Ssi Ɛebderreḥman ndi. Nkmml laxbar-ns lqaḍi.